ditangkap oleh daun telinga. 3. Gelombang bunyi merambat ke dalam liang telinga. 4. Gendang telinga digetarkan oleh bunyi. 5. Getaran gendang telinga menggetarkan tulang pendengaran. 6. Koklea menangkap getaran dari tulang pendengaran. 7. Getaran kemudian dikirimkan ke saraf pendengaran. 8. Saraf pendengaran mengirim rangsangan bunyi ke otak. 9. Otak kemudian menerjemahkan bunyi yang didengar.